Marieta nengene dingorokwa nyaboga chairman kwa Simba Town Council. Abanyali bali oye. Abanyali bali oye. Lero ndati hote yobisi. Na kulirisa na konyo. Majogo wale konda angelia bakubole mwaye. Ontoma na kolega. Lakini yeye yeye ngairu be yunga jibasanga na mwana konyo. Tinko ni abantu bameze nonye limo. Oroje aba nondange paka bolele bwa yasakorara oyino muntu ngendoki. Omuntu ngendoki. Tango yatipi. Gabana. Yali bali masaba antumbaro machogua ago serete pi. Bako ganeti. Na ende bako bakonyo lakini asinyire. Lakini kora ngereze kora mwakande sana mugambe. Kaharo utakobanga yali bali eliro goroseito abagaka obakorore nabanguna agera togende tuta majogulenda mangana ayari karati moka engakiende nantonyorege sora gende munoyo nasati abakonye abagabana nango bigabana nango boyita yodana ngamu ikango mbwatore natia gutenera banyali bali tikana moko gende tikajini moko gende buyaba gamba minto nasati tikadokonye koto ekende. Number one, Your Excellency, I want to thank you on behalf of these honorable members because in the past leadership ya Kisii, we were never called. But you in office, 2 years, this is the 3rd year, waturange kabere gatatu toikaramsire na Your Excellency. So we are not taking it for granted. It reminds me, I know monogerwo mu Kisii. Ekiara irieteri gwaetwe, irua tutetinga kwabera advice na Professor Adam Soro in Nairobi. I was there. One kero kwarangeria bagakaba. Nabangi nabagambete buya buna kiaba. Irieteri ryo monogerwo mu Kisii. I want to confirm there is no any other than Paul Simba Arati. Number 2, Your Excellency, under your leadership, nayo mugambi omutangani in the 47 counties watoi basari bana mbaseri omana usori tunakushukuru sana. La mwisho amangana ara kwanunga na bagasira korekana Kisii County Council, yani Kisii County Government mtuto watayabaiga wao wako Nairobi hawajui, sisi ndio tunajua kazi imefanyika. And if they want to do it, ikawakuwa nera assembly. La mwisho tuwa wagetutu tuwaitire bote teri biye iwa wagetutu kio mwelio. Your Excellency, abantu batebiringa 2032 tigampropose kari 2032 kore kazi ya county government, alafu naye ogenda ali national level oligi asenya chawe getaga sikisakaria urubore na into abagusika bero under your name. Abanyali bali oye. Abanyali bali oye. Lero ndati hote yobisi. Na kulirisa na konyo. Majogo wale konda angelia bakubole mwaye. Ontoma na kolega. Lakini yeye yeye ngairu be yunga jibasanga na mwana konyo. Tinko ni abantu bameze nonye limo. Oroje aba nondange paka bolele bwa yasakorara oyino muntu ngendoki. Omuntu ngendoki. Tango yatipi. Gabana. Yali bali masaba antumbaro machogua ago serete pi. Bako ganeti. Na ende bako bakonyo lakini asinyire. Lakini kora ngereze kora mwakande sana mugambe. Kaharo utakobanga yali bali eliro goroseito abagaka obakorore nabanguna agera togende tuta majogulenda mangana ayari karati moka engakiende nantonyorege sora gende munoyo nasati abakonye abagabana nango bigabana nango boyita yodana ngamu ikango mbwatore natia gutenera banyali bali tikana moko gende tikajini moko gende buya bagamba minto nasati gatokonye koto ekende asa Kerana wale tukuareke, ebi tukua kwenye tukua mwana kasa sakali ya ite.
etiagara okonyo kwa ngaba wato make to understand the bintu kwa kama ni tibie cho vegeta echiromne ya motonto tutwezi bintu wale wika motonto lakini twaligirie chiro erosiri buya naenda abantu bakorere biashara erobiye kozere bobe twanyantomo yetinga chiro kwa rosiri twarone chipara umurigere liga chipara chimorochi ine gasika bana akorire twarorira abana bakunyumba bere school abaje kurubayi ndoma yeteka bana bono kola ikibono noendo moketi gante ero na toleiga kyane kiri mbata abaje ku ntumono ntubuga ati mabere tutageti tuni tutata abaje kurubayi tokoleki bani one kero wa toyega abaje kurubayi tamabere nandi ngitutageti ntwege tutageti abaje kurubayi to deputy governor banywa mabere mubwatare no buyiga na tunyorege saku tunyakoro kwa abana munatokonya kuruo egento kende your excellency you've tried but as a human being talk 100% and because of that you must get competitors omaana soboli lakini these competitors tuabaligere tuabarolire nonye ndito tutageko gwagira chikura tuasingirwa sitokwire chikura chintu ekiagara bale basogete ekero ko baligere umuntu akaibo bodisi. I'm sorry to mention this. Akaibo nkwana kozentiga abanyali bali mbara nkwana kozentiga. I've got the permission kurasa abanyali bali abanyali umunyali bali umwana oito umuya nande twanje agakoro bodisi buya agakora agachakarigi chikura buya tokamuwa chikura chiringe lakini chikamulema nkeigo taba mugabana igo muntu ino mubali tali umuya induto bosigete ikantu amwete chikura nane ntu amwete abange barangere twakirite chikura bone kero kichia mulema agatoka aroso umurengo ito kunya gataba kabana bero ikiara no bwata matunda kainjana into ato itekere kainjana into murengo yoro no onyo okonyete machogu akabe minister ayirende togo okonya utusabiri chibesa togore chintetere ekera ego minister akabwata akalimelia abanyali bali chisiminga agataka kuliya saba iri bali na bwale kwa chiga marube yo bwali agakore gasi ale so partisan mpaka abanyali bali bakorera bakabona naenda abanyali na cyo bwatire to mo deputy yo ubugabana to 2032 to ko ba ubugabana asebono iga ntwe to goteba iga your excellency with a lot of humility ntu arari tensa abantu baguche natabana na marieta metenyi gwe togoro nje nasho ni nyamba ni nyandoro kuruguche kirogo iga akonyete abayiri baye n'abasani baye n'abantu bari kumbuikange takonyete no abanyali baye no boli mangoteba mokingo gabana no maana ngoteba no mokiga boli ndore no maana abana abanyali baye talite nate baba konyete bone gendo kiagera twa mwanga myakeri yago chikweba onya haje gutweba wakole myaka ebere kwa menye guturangira ta ukole myaka 10 onya haje koromo keiga gokweba gokoba pisi paka kweba abagambi mwagambe tena barabu era ikikerabe ozi honored him and they gave him a position that he could assist Abagusi, which he never did. But for now, we request that it's high time he surrenders and goes home. Simba agambe miaka 10. Thank you. Yote vile tuko pamoja. Uambi ya sawa kubeka. Abuna abaraye kanisa. Kato kwigiriya abantu usiko ugambi
boro nekene buna kwanangeli moiwa oyumugaro kashibi shino musani ona ubusani bubu mburibo and I have spoken personally na Simba nga Simba kwa nyangu saba kwa nyangu matenga njeno mugapi na alenga bono era nakigekao ky'abakansula bali bagambite namba gitengo kimuri busabe kura yane asenge kishimbe mu mwemiyale namba gitengo kora because Pastor Michira commands a very big constituency. Abagambi baminto gwairire buya amarieta Grace Muginotori Korugucha County Council Bogirango Maate Chitago Borabu Wot engananje yanteneni mugambi mbiya mono mugambi kwa rusi iri abakungu bosoku asenyenje yaki chi project wakolire chikulenga abangina nabo inyolete mamo mino okobegete mogongo nandaga kogonki emyaka ebere ninki kiagera nakwana igo chichi asitu agatwereiru ngaba na wakolira manene enko ya nazi koni tungo kyane ndene libuli gutu Kisii County Former Simba Arati umugambi w'inkingo bagaka bari bakora ngwana wana banyasara tigamba teri na ki asitayo bakonera by'umugambi wose nje narego tabanga abanyambujaba bantu bakabutuira amagoro bakarenga otorera amabera ebine bibere yeteze boke otwaye kubura gatinera nje natene na asebinto bibere ekemo chitura gitechi kwareta yani wenda kuligera linga bamorusio omuntu agenda atako chikolie gas ngao arabuliswa lindene we are very aware ngaba emisiembale barabake bataracha gusaba amagendo kurwa ese county bakirete ewodi yane chitago barabugo ena gambete South Mugirango barabu wone ngya wale junction aba batarasaba ngachi parente chibwana tokuli muororo getoro ontu aba nda chango tebe para nero itande tabantu ngo tonde ngende nako tebya onye kore ma ko tebya teta amumuri bekura ekineke